فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Syahdan disyaratkan iqrar dua kalimah syahadah itu dengan lafaz a'lam atau atayaqan atau ubayyin atau barang sebagainya, dan jikalau bersamaan di dalam maknanya sekalipun atas qaul ulama yang rajih. Baik. Syahdan, lanjutan daripada itu, disyaratkan iqrar dua kalimat syahadah itu, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Disyaratkan dengan lafaz a'lam, a'lamu maknanya aku ketahui, atau atayaqan artinya aku telah menjadi orang yang yakin, atau ubayyin atau aku menerangkan, atau barang sebagainya. Baik. Jadi dua kalimat syahadat itu disyaratkan adanya lafaz a'lamu, aku mengetahui. Artinya dalam menuturkan dua kalimat syahadat, tahu kita apa yang kita lafaz. Sebab itu ulama kita bila mengislamkan orang, maka dijelaskan siapa Allah, siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sepintas lalu. Allah itu adalah Tuhan yang menjadikan kamu dan menjadikan kita semua, yang memiliki alam ini, yang mencipta, yang menghidupkan, yang mematikan, memberi manfaat, memberi mudarat dan sebagainya. Sehingga yang melafazkan itu mengetahui. Jadi bila dia melafazkan kalimat syahadat, seolah-olahnya di situ dia mengatakan aku telah mengetahui, dan aku lafazkanlah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Atau atayaqanu, aku yakin bahawa Allah itu adalah Tuhan, Nabi Muhammad itu adalah utusan Tuhan. Atau aku jelas bahawa aku bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Atau barang sebagainya, yaitu barang sebagainya lafaz. Artinya sehingga dia benar-benar faham bahawa yang dilafazkan itu adalah menunjukkan kepada pengakuan ketuhanan Allah Ta'ala, pengakuan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan dalam keadaan jahil. Baik. Dan jikalau bersamaan di dalam maknanya, makna lafaz itu sekalipun, lafaznya berlainan tetapi maksudnya sama. Atau dia kata uqirru, aku mengikrarkan, maknanya setelah dia mengetahui juga baru nak diikrarkan. Atas qaul ulama yang rajih, yaitu berdasarkan kepada qaul yakni pendapat ulama
yang rajih, yang paling kuatnya. Dan disyaratkan pula iqrar itu dengan bahasa Arab jikalau kuasa ia. Iqrar yang mana? Yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Diiqrarkan dalam bahasa Arab, itu pun ada qaid. Qaid itu apa dia? Yaitu ada dia punya apa istilah qaid di sini? Qaid ni bahasa Arab. Yaitu jikalau kuasa, itu qaid dia. Seperti wajib haji, itu pun jikalau kuasa. Maka jikalau kuasa itu dikatakan qaid untuk mewajibkan pergi haji. Untuk menjadi laku syarat iqrar dalam bahasa Arab jikalau kuasa, maka jikalau kuasa itu dikatakan sebagai qaid. Baik, ini cuma ibarat kitab, tetapi ringkasnya adalah mengiqrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu di dalam bahasa Arab bagi yang mampu. Mafhumnya, kalau seandainya tidak mampu, maka tidak perlu dilafazkan dalam bahasa Arab, dalam bahasa apa sekalipun, tetapi tujuannya adalah mengiqrarkan bahawa Allah itu Tuhan, Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah, maka sudah memadai. Dan disyaratkan pula tertib dalam iqrarnya, iqrar seseorang itu ada tertib, yakni arti tertib itu iqrar mengaku syahadah, yaitu penyaksian kepada Allah Subhanahu wa taala dahulu. Iqrarkan dulu bahawa Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan. Tidak ada Tuhan yang lain daripada Allah. Baik, yang memiliki af'al, sifat dan juga zat sebagaimana kita sebutkan sebelum ini. Maka iqrar, maka itu berarti kemudian atau setelah itu. Maka iqrar artinya kemudian iqrar mengaku syahadah, penyaksian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah kita iqrarkan, mengaku kita Allah itu Tuhan, tidak ada Tuhan yang layak disembah, cuma Allah. Kemudian kita iqrarkan pula bahawa Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan disyaratkan tertib. Tidak boleh kita kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu an la ilaha illallah. Dia tertib, disyaratkan tertib. Dan disyaratkan pula, ini sebahagian, bukan semua, ya. Dan disyaratkan pula dengan muwalad, yaitu berturut-turut. Antara dua kalimat syahadah itu berturut-turut, tidak ada putus dia. Baik. Atas qaul Syekh Syihab Ar-Ramli yang rajih, menurut Imam Ramli, dia kata bila bersyahadat jangan diputuskan dengan perceraian yang agak lama pada adat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus, jangan asyhadu an la ilaha illallah lepas tu diam lama. Lepas tu pula wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Perceraian yang lama itu kalau pada adat kebiasaannya dikatakan lama, yang ini dikatakan tadi tidak mencukupi syarat, kena syahadah lagi. Itu adalah pandangan daripada Imam Ramli yang rajih, iaitu yang kuat. Dan setengah ulama, artinya sebahagian daripada ulama, tiada menjadi syarat ia. Apa dia? Mualad itu tiada menjadi syarat ia, yakni mualad. Maknanya berturut-turut itu bukan satu syarat, kata sebahagian ulama. Dan disyaratkan pula
iqrar, yakni mengaku tadi, pengakuan itu di hadapan raja kalau boleh, ya, atau naibnya, naib raja, yaitu sebagai wakil raja, pengganti dia, atau qadi, supaya zahir ia, yakni seseorang yang melafazkan dua kalimat syahadat tadi di dalam maksum darahnya, yaitu dipeliharakan nyawanya, artinya tidak boleh dibunuh sesuka hati. Baik. Dan hartanya, begitu juga hartanya terpelihara dengan sebab Islam. Jadi tidak boleh mengambil harta orang Islam sesuka hati, membunuh orang Islam sesuka hati. Tak boleh. Walaupun ada hadis yang kadang-kadang menyuruh membunuh, tetapi bukan kita yang boleh membunuh. Yang boleh membunuh itu adalah pemerintah, iaitu raja, ya, pemerintah, mahkamah yang memutuskan. Maka kalau dibunuh, itu dibunuh dengan tidak hak, maka hukumnya dibunuh semula. Maka dalam keadaan seseorang yang mengucap dua kalimat syahadat di dalam Islam, artinya sangat besar, sehingga dia terpelihara darahnya, artinya tidak boleh dibunuh sewenang-wenang, dan terpeliharalah hartanya, tidak boleh diambil hartanya sewenang-wenang. Baik. Syahdan, lanjutan daripada itu lagi, kata jumhur, jumhur artinya majority, kata jumhur ulama ahli sunnati wal jamaah, kata majority, menurut majority ahli sunnah wal jamaah, contohnya siapa? Seperti Imam Abu Mansur Al-Maturidi dan Syekh Sanusi dan Syekh Muhammad, itu tak tahu tu Panji siapa dia, dan Abdis Salam, ya, tak jumpa nama dia. Nama akan datang kita tengok, cari, kalau ada dalam kitab-kitab lain yang menyebutkan namanya, kemungkinan silap cetak, cetakkan itu, silap di type. Baik. Dan Abdis Salam, Abdis Salam itu siapa dia? Sultan al-ulama, raja kepada segala ulama. Dan barang yang lainnya radhiyallahu ta'ala anhum, yaitu dan orang yang lainnya selain daripada ulama yang disebutkan, radhiyallahu ta'ala anhum, wajib atas tiap-tiap orang yang mukallaf itu iqrar. Ini dia kata pandangan beberapa ulama ni, yaitu menurut majoriti ulama ahli sunnah, seperti Imam Abu Mansur Al-Maturidi, yang ini banyak diikut oleh ulama daripada mazhab Hanafi. Dan Syekh Sanusi ini adalah muhakkik, yang mana beliau menggabungkan sifat Allah Ta'ala itu adalah 20. Sebelum itu ada khilaf. Kalau menurut Abul Hasan Al-Asy'ari cuma 13 sifat sahaja. Jadi ada pula yang mengatakan bahawasanya tidak ada sifat ma'nawiyah, yang ada sifat ma'ani. Jadi Imam Sanusi, beliau telah pun mentahqiqkan dan menyaring, akhirnya dikatakan kesemuanya adalah 20 sifat yang wajib diketahui. Selebihnya tidak menjadi satu kewajiban, kerana sifat Allah Ta'ala itu tidak ada jumlahnya. Kullu kamalin yaliqu bihi subhanah wa kamalatuhu la tatanaha. Segala sifat kesempurnaan itu adalah milik Allah Ta'ala, dan kesempurnaan Allah Ta'ala itu tidak ada akhirnya. Tetapi untuk umat Islam mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka cukup dengan mengenal 20 sifat sahaja. Tak payah banyak-banyak, kan? 20 itu pun tak lancar. Dan 20 itu pun kalau dibahaskan, dia sangat mendalam. Baik.
Itu pun 20 dibid'ahkan. Kalau 30 tak apa dah kafir kan? Baik. Kemudian wajib atas tiap-tiap orang yang mukallaf, yang berakal dan sudah baligh, itu iqrar, yaitu membuat pengakuan dengan lidahnya serta dengan niat dalam hatinya dalam 6 perkara. Ini kata dia menurut Abu Mansur Al-Maturidi mengikut Al-Imam Sanusi, maka dirangkumkan oleh pengarang ini, bila seseorang ingin mengikrarkan kalimat syahadat, maka hendaklah diikrarkan dengan lidahnya serta diakukan dalam hati dia. Karena akidah yang sebenar itu pengakuannya adalah di dalam hati. Cuma menzahirkan pengakuan tersebut itu adalah menurut, kita katakan, supaya dia itu disahkan Islamnya di mata masyarakat dan mendapat dia hak sebagai seorang Islam. Akan tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala tengok kepada pegangan hatinya. Karena ada orang yang mukmin di sisi manusia, kafir di sisi Allah. Ada yang kafir di sisi manusia, mukmin di sisi Allah. Dan ada yang kafir di sisi manusia, kafir juga di sisi Allah Ta'ala. Ada yang mukmin di sisi manusia, mukmin juga di sisi Allah. Yang mukmin tadi di sisi manusia ke, di sisi Allah Ta'ala ke, yang pentingnya adalah hatinya mengikrarkan. Baik. Kalau hati tidak mengikrarkan, walaupun zahir lidahnya menyebutkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dia itu mukmin cuma di sisi manusia. Tapi di sisi Allah perlu hatinya mengikrarkan sekali. Maka ulama kita merangkumkan bahawa seseorang yang mengaku dia akan 2 kalimat syahadat ini atau kalimah penyaksian ini, maka hendaklah diikrarkan dengan hatinya dan dengan lidahnya sekali. Baik. 6 perkara. Pertama sekali, iqrar dengan 2 kalimat syahadah tersebut. Kalau dia nak jadi orang Islam, yang pertamanya hendaklah membuat pengakuan dengan 2 kalimat syahadah itu. Artinya dia mengakui ketuhanan Allah, sifat uluhiyah yang ada pada Allah, sifat ketuhanan yang ada pada dia. Hendaklah dia mengikrarkan, mensabitkan bahawasanya Allah itu memiliki zat yang wajibul wujud. Dan hendaklah dia mengisbatkan Allah Ta'ala itu memiliki sifat-sifat kesempurnaan. Dan hendaklah dia mengakui Allah Ta'ala itu memiliki af'alnya, perbuatan-perbuatannya. Maka itu dikatakan mengikrarkan akan ketuhanan Allah. Dan hendaklah dia mengikrarkan juga yaitu tentang benarnya Nabi SAW pada perbuatan, perkataan dan ikrar baginda SAW. Baru dikatakan dia seorang mukmin. Itu syarat yang pertama. Perlu ada dalam hati dia mensabitkan bahawasanya Allah itu adalah satu zat yang wajibul wujud, yang bersifat dengan segala sifat kamalat dan memiliki af'al perbuatan. Nah, karena alam yang ada ini adalah daripada af'al Allah, daripada perbuatan-perbuatan Allah. Allah lah yang menjadikan dia, Allah menjadikan kita, Allah menjadikan semua benda yang selain daripada dirinya, zat dan sifat dirinya, itu adalah perbuatan Allah. Dan hendaklah diikrarkan juga bahawasanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Rasulullah yang benar pada perkataan, perbuatan dan ikrar baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kedua, ikrar dengan salawat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, artinya karena sabit dengan Al-Quran yang mengatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Artinya pengiktirafan
daripada Allah, daripada malaikat, daripada segala orang Islam bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah seorang Rasul. Kalau bukan Rasul, mungkin Allah Ta'ala selawat ke atas Nabi, malaikat selawat ke atas Nabi, dan mana mungkin Allah Ta'ala menyuruh manusia berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, mengikrarkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, iaitu menjauh syaitan. Syaitan itu dijauhi, dan hendaklah dia mengakui bahawasanya syaitan ini adalah musuh dia. Artinya bagaimana? Meyakini dan menjauhi tersebut dengan perbuatan, sama ada yang zahir maupun yang batin. Walaupun tidak menyebut, akan tetapi perbuatannya mestilah menunjukkan bahawasanya syaitan itu adalah musuh agama dia. Bagaimana? Melakukan segala sifat yang mahmudah, melaksanakan perintah Allah. Karena tidak melaksanakan perintah Allah, dia melaksanakan perintah syaitan. Artinya dia tidak mengikrarkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baik. Yang keempat, mengikrarkan bismillahirrahmanirrahim. Artinya Allah yang memiliki asma' dia. Asma' dia. Asma'ullahil husna, memiliki asma'. Dan sebahagian besar daripada Al-Quran yang mensabitkan sifat bagi Allah, dalilnya adalah pada asma', atau kita katakan sifat maknawiyah, seperti Sami', Basir, Alim. Innallah kana bikulli syai'in alima. Bukannya ilmu, tapi alima. Alima itu dikatakan sifat musyabbah bismil fa'il, yaitu dikatakan sebagai asma Allah Ta'ala. Kerana kalau Allah Ta'ala itu bersifat maha mengetahui, pasti ada pengetahuan pada Allah, dipanggil ilmu. Kalau Allah Ta'ala itu maha mendengar, pastinya ada pendengar bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dikatakan innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah Ta'ala itu atas tiap-tiap sesuatu ia maha berkuasa, pasti ada sifat berkuasa pada Allah Ta'ala. Maka artinya mensabitkan bismillahirrahmanirrahim, yaitu sebahagian daripada asma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya Allah tidak sekadar memiliki zat, sifat dan af'al, yaitu zat, sifat, asma dan af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelima, mengikrarkan istighfar. Mengikrarkan istighfar yaitu mengakui salah dan silap kita. Istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta niat taubat. Kita istighfar lepas daripada sembahyang, kerana sembahyang kita sendiri pun banyak lompong. Masa sembahyang hati kita merayau entah ke mana. Jadi munasabah selepas daripada sembahyang kita istighfar. Dan jangan istighfar dengan istighfar yang sedikit, istighfarlah banyak-banyak. Memang kalau berjamaah ambillah 3. Lepas jamaah tuan-tuan istighfarlah sebanyak yang mungkin. Kerana Nabi kita yang tidak ada dosa pun 70 kali. Takkan kita yang banyak dosa 70 kali atau 3 kali? Tak berbaloi kan? Tak menasabah pula kalau kita fikir. Rasulullah tak ada dosa, istighfar banyak. Kita banyak dosa, istighfar sedikit. Baik. Kemudian dia kata mengikrarkan istighfar, iaitu minta keampunan. Di sebaliknya mengakui dosa dan kesalahan, serta niat taubat daripada dosa besar dan dosa kecil. Berniat kita minta ampun kepada Allah dan berniat tidak lagi mengulangi dosa-dosa kita yang lalu, sama ada dosa itu besar atau dosa itu kecil. Baik. Kemudian keenam, mengikrarkan alhamdulillah, segala puji itu bagi Allah, serta niat syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik.
mengikrarkan alhamdulillah, yaitu pujian itu kesemuanya untuk Allah. Ya. Puji yang mana ni? Segala puji yang dilafazkan. Sama ada pujian itu dilafazkan dalam Al-Quran seperti Allah memuji dirinya sendiri, innallaha kana ghafurar rahima, sesungguhnya Allah itu ghafurar rahima, maha pengampun, maha penyayang. Allah puji diri dia maha pengampun, maha penyayang. Pujian itu sememangnya layak untuk Allah. Allah puji pula Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau itu wahai Muhammad, akhlakmu itu azim, sangat hebat. Allah puji Nabi Muhammad. Siapa menjadikan Nabi Muhammad? Allah. Maka pujian itu kembali kepada Allah. Kemudian manusia memuji Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Nah, kita puji Allah kerana Allah bagi kita hidayat. Sememangnya Allah itu layak dipuji. Itu pujian kita kepada Allah. Dan ada pujian kita kepada kawan-kawan kita. Kita kata kawan kita cerdik, kawan kita cantik, kawan kita pandai dan sebagainya. Siapa menjadikan dia cerdik? Siapa menjadikan dia pandai? Siapa menjadikan dia itu cantik? Allah Ta'ala. Artinya pujian itu akhirnya kepada Allah. Maknanya segala pujian itu walau dilafazkan oleh siapa sahaja, maka dipandang kepada Allah. Itu kalau puji. Kalau keji, juga itu pergi dia kepada Allah. Dengan sebab itu orang-orang sufi susah nak keji orang. Kerana apa? Kerana dia memandang kalau dikeji pun kepada Allah, kerana dipuji kepada Allah, kalau dikeji kepada Allah juga. Kenapa keji pergi kepada Allah Ta'ala? Bukankah dia itu ciptaan Allah? Bukankah perangai-perangai datang daripada Allah Ta'ala? Tak bolehkah kita membenci kejahatan dia? Memang disuruh membenci kejahatan dia, kerana Allah mengatakan wala yarda li'ibadil kufr. Allah tak rida kepada kekufuran umat dia. Kekufuran manusia Allah tak rida. Maka kita tak rida itu bukan kepada Tuhan dia, tetapi kepada kekufuran dia, kepada maksiat yang dia buat. Baik. Kalau mengata orang, ahli sufi tidak. Kenapa? Kalau pujian pergi kepada Allah, dikhawatiri nanti kejian itu juga ditujukan kepada Allah. Artinya hati-hati dalam berkata-kata. Dan kalau memuji, maka ingatlah pujian yang paling layak itu adalah kepada Allah. Kalau sekadar dipuji kepada manusia, artinya apa? Putuslah muraqabah dan musyahadatnya kepada Allah, tetapi perginya kepada makhluk Allah. Kalau kepada makhluk Allah, artinya pujian yang berasaskan kepada nafsu semata-mata. Ya? Kerana memandang cantik tadi kerana nafsu dia, memandang apa juga kerana nafsu dia, maka pujian itu tidak akan ke mana-mana, terhenti sekadar memuji kepada manusia semata-mata. Baik. Serta niat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur itu artinya apa dia? Yaitu sarful a'dha lima khuliqa li ajlih, yaitu menggunakan anggota yang dianugerahkan oleh Allah sesuai dengan anggota itu diciptakan Allah. Kalau mulut Allah jadikan bukan untuk kata orang, tapi untuk apa dia? Untuk puji Allah, untuk sebut kebesaran Allah. Telinga kita dijadikan oleh Allah untuk apa? Untuk kita mendengar suara yang akhirnya suara itu mengingatkan kita kepada Allah. Mata kita begitu juga, memandang sesuatu yang akhirnya membawa kepada memuji Allah. Kalau seandainya digunakan kepada tujuan yang lain daripada itu, artinya orang ini tidak syukur kepada Allah. Ulama sufi mereka perhaluskan lagi. Akhirnya mereka mengatakan kesemuanya itu dikatakan sebagai ma'ani daripada Allah. Sifat ma'ani daripada Allah yang diletakkan di dalam tubuh makhluk untuk mengenal ma'ani Allah Ta'ala. Kudrah yang ada pada makhluk untuk mengenal kudrat yang ada pada Allah. Iradah yang ada pada makhluk untuk mengenal iradat yang ada pada Allah.
Apa kehendak Allah kepada kita? Buat yang taat, jauhkan maksiat. Maka kalau kita melakukan taat, menjauhkan maksiat, kita menyedari Allah bersifat iradan. Baik. Begitu juga kudrah Allah Ta'ala. Begitu juga sama Allah Ta'ala. Allah dalam kalam dia, Al-Quran menyebutkan, yaitu suruh ikut Nabi SAW. Wa ma atakumur rasul fakhudhu. Apa juga yang dibawa datang oleh Rasul, fakhudhu, ambil. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa juga yang dilarang yang oleh Nabi, jangan kamu buat. Nabi suruh apa? Jaga lidah, jaga saudara kita, jaga tangan kita, jaga segala-gala. Kita ikut ataupun tidak? Dah. Kalau kita ikut, artinya kita menurut kalam Allah Ta'ala. Dan segala yang diberi kepada kita tadi, sebenarnya sebagai ulama sufi mengatakan, itu adalah amanah daripada Allah. Jaga baik-baik. Maka kerana itu jangan dikotorkan amanah itu dengan maksiat. Maka bagaimana untuk mengelakkan? Dengan syukur. Syukur itu apa dia? Yaitu menggunakan anggota kurniaan Tuhan sejajar dengan perintah Tuhan. Itu dikatakan syukur. Kalau tidak digunakan sejajar dengan kehendak Tuhan, itu artinya kufur, bukannya syukur. Baik. Jadi kandungan daripada Islam tadi, inilah dia. Menjadi orang yang baik setelah berikrar Allah Tuhan, Rasul itu, Muhammad itu adalah Rasulullah SAW. Baik. Terkandung dalam 6 perkara ini. Dan pula ikrar. Tiap-tiap orang yang mukallaf di dalam 6 perkara serta niat mendatang wajib itu sekali di dalam seumur hidup. Ini khilaf ulama, ya, khilaf ulama. Untuk melafazkan asyhadu an la ilaha illallah semua hidup sekali itu khilaf ulama. Tapi dia akan cerita depan ni nanti. Tapi kalau orang sembahyang setiap hari dia lafazkan, setiap hari dia lafazkan, tidak terlafaz, kan? Dan orang istighfar begitu juga, sentiasa mohon keampunan kepada Allah, Allah akan ampunkan. Baik. Tapi mesti dengan ikhlas. Baik. Dan apabila tiada mengikrarkan dalam 6 perkara itu, maka iman orang itu sah. Sah iman dia. Apakah dia punya syarat? Jikalau ada, ia asal anak cucu orang yang Islam. Kalau Islam baka, keturunannya Islam, maka dia tetap Muslim walau tidak menuturkan kalimat syahadah. Tak pernah sembahyang walau 1 rakaat semua hidup dia, kan, daripada mula lahir sampai dia mati, tak pernah mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka di situ kalau seandainya terlafaz kalimat yang membawa kepada kufur, dikhawatiri lahir Islam mati kufur. Sebab itu hati-hati. Baik. Sebab itu pentingnya salat. Karena kita kadang-kadang cakap macam-macam, keluar perkataan yang kita tak sedar, kita telah pun menjadi orang kafir, atau menjadi orang yang fasik, atau menjadi orang yang munafik, ya? Tapi kita tak ikrar balik, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka bagaimana? Yang ini dikhawatiri. Sebab itu ulama kita menyebutkan, dikhawatiri pula orang yang tidak pernah menuturkan 2 kalimat syahadat seumur hidupnya, maka dikhawatiri lahirnya Muslim, matinya kafir. Baik. Iman wallahu a'lam. Muslim dah pasti, tapi matinya belum pasti lagi. Mungkin dia itu mukmin indan nas tapi kafir indallah. Mukmin di sisi orang biasa, kebanyakan orang yang tak faham, tak tahu apa isi kandung perut dia, dalam hati dia. Tapi yang tahu Allah Ta'ala. Tak pernah menuturkan 2 kalimat syahadat. Tapi alhamdulillah kita syukur kepada Allah sebab kita boleh menuturkan 2 kalimat syahadat. Kita salat, kita tuturkan asyhadu an la ilaha illallah. Yang paling untung siapa dia? Tok Bilal, kan? Dia syahadah semua dengar. Tu imam syahadah dia seorang yang dengar.
Nah, itu pun dekat dengan mikrofon saya dengar. Kan? Tapi kalau Bilal dia azan, seluruh keliling semua dengar, menyaksikan bahawa keimanan ada pada dia. Baik, sebab itu kepentingan dan kelebihan menjadi Bilal azan disebutkan dalam kitab. Carilah ya. Kalau peluang azan lah tuan-tuan ya. Orang yang azan beberapa tahun dalam kitab menyebutkan nanti tubuhnya tidak akan hancur. Tapi ada syaratnya ikhlas. Baik. Tetapi berdosa ia sebab meninggalkan yang wajib. Berdosa kerana meninggalkan wajib seumur hidup sekali tadi menurut pandangan yang mengatakan wajib. Dan tiada kena iqrar ia halnya tiada dengan niat. Baik. Maknanya tiada kena iqrar ia halnya tiada dengan niat. Tak. Maknanya berikrar itu kena sekali dengan niatnya. Bukan sekadar ikrar tanpa niat. Baik. Hafizanallahu wa iyyakum wa ja'alanallahu wa iyyakum minal amilinal mukhlisin. Baik. Yakni artinya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara akan daku dan akan dikau, dan menjadikan Allah Ta'ala akan daku dan akan dikau daripada beramal yang mukhlis. Mukhlis artinya apa dia? Iaitu ikhlas. Ikhlas apa maknanya? Itu ifradul ma'budi bil ibadah. Artinya menunggalkan Allah Ta'ala di dalam melakukan ibadah. Artinya ibadah itu cuma untuk Allah. Baik. Kalau untuk selain Allah juga tidak dikatakan ikhlas, tidak dikatakan mukhlis. Baik. Mukhlis kepada Tuhan Rabbul Arsyil Azim. Tuhan bagi arasy yang sangat agung. Sebagai ulama mengatakan ini adalah penciptaan yang pertama selepas daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagian mengatakan bukan yang pertama, tapi yang pertama adalah qalam selepas daripada penciptaan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dengan hormat artinya dengan berkat. Dengan hormat artinya dengan barakahnya penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya, dia berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjaga kita, ya, menjaga kita semua dengan berkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat kita beramal dengan amal yang ikhlas, dapat kita minta kepada Allah menjaga kita daripada syirik, daripada rosaknya akidah. Dua perkara besar tuan-tuan, ya. Kenapa menjaga kita daripada syirik? Yaitu syirik yang jali. Dan mukhlis, ikhlas. Kenapa? Karena membawa kepada syirik yang khafi. Tidak ikhlas itu membawa kepada syirik yang khafi. Syirik yang khafi apa dia? Riya. Daripada mana punca? Daripada ujub. Ujub akhirnya membawa kepada riya. Baik. Ya Tuhanku, kata pengarang, kabulkan, ya, pinta hamba yang sangat bebal, lagi fakir. Bebal tu apa dia? Dia tak mengaku dia alim. Dia kata saya ni orang yang jahil. Baik. Lagi fakir. Fakir apa dia? Fakir ilallah, iaitu sangat berkehendak kepada Allah, tu fakir. Dan miskin. Samalah tu, ya. Kalau fakir dikatakan berkehendak kepada Allah, sangat memerlukan, sama juga dengan miskin. Baik. Kalau miskin istilah orang Arab kasihan, ya. Hamba yang perlu dikasihani, miskin. Fakir berhajat kepada Allah. Miskin perlu dikasihani. Bebal artinya jahil, ya. Dan kata musannif radhiyallahu taala anhu, wal islam mashrahanna bil amal misalu hadzal hajj was salatu kadza siyamu fadri waz zakatu.
Wal Islama, dan adapun Islam atau bermula agama Islam itu isyrahanna. Isyrah artinya isyrah. Isyrah itu apa dia? Hendaklah engkau syarahkan, hendaklah engkau tafsirkan, hendaklah engkau memperlihatkan Islammu itu bil amali, dengan amal. Islam itu bukan sekadar menyebutkan agama, tetapi hendaklah ditunjukkan cara hidup seorang Islam. Tunjukkan Islam itu macam mana? Dengan amal, dengan sembahyang, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Mithalu hadza, contohnya amal itu adalah al-hajju was-salatu, melakukan kerja haji dan melakukan sembahyang. Kadzas siyamu, demikian juga melaksanakan puasa pada bulan Ramadan. Fadri, maka hendaklah engkau tahu. Waz-zakatu, dan demikian juga zakat. 4 perkara ini adalah sebahagian daripada rukun Islam, termasuk syahadah jadi 5. Baik, syahadah dah bincang dah. Maka dia kata melengkapkan Islam itu adalah dengan selain daripada syahadah, yaitu sembahyang, puasa, zakat dan akhirnya haji. Tapi oleh kerana nak mengimbangkan syair, maka didahulukan salat sebelum haji. Jadi kemudiankan salat selepas haji. Sepatutnya misalu hadza as-salatu was-siyamu waz-zakatu wal hajju. Tapi oleh kerana mengimbangkan ta di akhirnya itu, maka dipusingkan haji, salat, puasa, zakat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.